Бур асыв! Эфирын информационнӧй программа «Вести Кудымкар». Студияын Ирина Батуева. Видзӧтам, мыйӧн лоис тӧдчана эта неделяыс. Контейнеррез сувтӧтісӧ, отирыс корисӧ сӧстӧмӧн видзны ёгдзинлялӧм понда площадкаэз. Современнӧй оборудование 10 велӧтчан кабинет понда небис медучилище. Велӧтчанінын оссис прикладнӧй квалификацияэзлӧн центр. Больницаэзӧ локтіс гриппсянь вакцина, кыдз эшӧ позьӧ дорйыны организм шогӧтсянь. Округись больницаэзӧ локтіс гриппсянь вакциналӧн медодзза партия. Поликлиникаэзын пондӧтчисӧ керны прививкаэз. Лёк шогӧтсянь прививка доръяс медбура, шуӧны веськӧтіссез. Гарантия, что привитӧй морт оз понды шогавны гриппӧн, сетӧны 95% вылӧ. Округись веськӧтчаніннэзӧ быдлаӧ вайисӧ ни вакцина. Поступило порядка 30% объема, который будет вакцинирован. Вообще в крае к предстоящему педсезону подлежит вакцинации 1 300 000 человек, на территории округа 52 тысячи человек. Советская вакцина, она адаптирована как раз к тем вирусам гриппа, которые предполагаются будут циркулировать в предстоящий педсезон. Вакцинируйтчыны туйӧ оланін адрес сьӧрті. Веськӧтіссезлӧн керӧм анализ мыччаліс, что кольӧм годӧ грипп да острӧй респираторнӧй вируснӧй инфекцияэзӧн Пермскӧй крайын шогаліс 200 тысячася унажык морт. Локтан год вылӧ сьӧкыт шогӧт сьӧрті прогноззэз керӧмӧсь, виль вешӧммез враччез оз видзчисьӧ. Прогнозы по предстоящей эпидемии, в общем-то, ничего нового не предвидится. О средней степени интенсивности эпидемии предполагается. К нам она, как обычно, традиционно подходит где-то конец января, февраль месяц. Шогалӧм коста унаэз веськӧтчӧны народнӧй средствоэзӧн. Галина Анисимова челядькӧт уджавтӧн велаліс ни вынсьӧтны воспитанниккезлісь иммунитет. Витаминнэз нія босьтӧны ягӧдісь да карчись. Чай вот из луковой шелухи научила меня готовить бабушка. Она раньше набирала, вот в основном идет туда белый лук, шелуха немного. Желательно минут 10 прокипятить. Прокипятили, настояли и в холодном виде употреблять в пищу, пожалуйста. И рябиновый квас делали, вот квасом считался, он немножко настаивался, и точно так же употребляли в пищу. Эшӧ Гиппократлӧн кадсянь лук тӧдса кыдз бур медицинскӧй снадобье. Лук кильын уна витамин. Сія веськӧтӧ и весӧтӧ мортлісь организм токсиннэзсянь. Воспитатель казяліс, мый ягӧда да туруна чайез ютӧн челядь эз пондӧ шогавны. Получился очень вкусный напиток, золотистый цвет, вкус лимона и луковой шелухи. Практика мыччалӧ, что полезнӧй туруннэз, карч и сезоннӧй вакцинация отсалӧны лёк шогӧт коста. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Ёгдзимлялӧм понда лӧсьӧтӧм площадкаэз вылын контейнеррез сувтӧтісӧ, но нельки ӧні позьӧ адззывны, мый чапкӧмыс куйлӧ бокын. Муниципальнӧй контрольись уджаліссез юӧртӧны правилоэз, кыдз колӧ сӧстӧмӧн видзны оборудованнӧй местаэз. Анатолий Лунегов ёг чапкӧм понда ӧні оз тӧждись. Дзимлявны ёгсӧ лоис кокнит, кыдз только улица вылын лӧсьӧтісӧ коммунальнӧй отходдэз чапкӧм понда площадка. Давным-давно надо было сделать. То ставят, то убирают. Контейнеры давно надо было. Видите, там не успевают вывозить даже. А куда тогда идет? Когда нету контейнера, они куда-то стараются. Вот и по всему городу разбрасывается. Сизим контейнернӧй площадка сулалӧны ни карись Заболотнӧй да Филичи микрорайоннэзын, медодз периферияын, а сэсся и кар шӧрын сувтӧтасӧ ёгдзимлялӧм понда контейнеррез. Быдӧссӧ лоас 50 площадка. Никаких минусов. Если будут вовремя вывозить мусор, то вокруг не будет мусора. То есть очень удобная вещь. Потому что не всегда получается подъехать к машине. Поэтому мусор скапливается в доме. Ну, сами понимаете, тоже нехорошо. Ну вот я подъехал, я вышел, вынес, да, а подъехать, открыть окно, бросить, не донести, но это уже бескультурие. Не только быд кадӧ ӧні позьӧ, но колӧ эшӧ и правильнӧя дзимлявны ёг. Муниципальнӧй контрольись уджаліссез тӧдсӧтӧны отирӧс правилоэзкӧт, кыдз колӧ правильнӧя пользуйтчыны мусорнӧй контейнеррезӧн. Запрещается складировать в контейнер строительный мусор, крупногабаритные предметы, телевизоры, столы, диваны и другую мебель, растительные отходы, траву, листву, обрезки сучьев, кусты и деревья. Если жителям требуется вывезти крупногабаритный мусор, то нужно звонить 4-71-17, и ООО «ВМ Транс» вывезут дополнительно за дополнительную оплату. Мы будем контролировать перевозчика и контролировать содержание территории возле мусорной площадки обслуживающей организацией. В ближайшее время планируется разместить видеофиксаторы для видеонаблюдения, для того, чтобы не было нарушений по выбросу крупногабаритного мусора. Вот, например, сегодня мы увидели, в мусорном контейнере выброшена запчасть автомобиля, которая не будет вывезена перевозчиком, а будет складироваться рядом, что будет загрязнять территорию города. Оліссез корӧны лӧсьӧтны бытовӧй коммунальнӧй отходдэз понда торья места, кытчӧ быд морт вермис вайны ассис жугалӧм телевизор или мӧдік техника да аппаратура. Должны быть тогда отдельные контейнеры или должен быть пункт приема, где принимают технику, допустим, как в больших городах, там же есть, где принимают отдельно технику, отдельно металл, отдельно стекло, то есть или контейнеры, которые, ну, по опыту Финляндии, там на помойке стоят отдельные контейнеры для разных категорий мусора, пожалуйста. А кытчӧ чорт коммунальнӧй отходдэз понда карись улицаэз кузя тэчӧны виль контейнеррез, отирӧс корӧны чапкыны ёгсӧ домалӧм пакеттэзын, медбы сійӧ эз кыскалӧ поннэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Велӧтчанінлӧн уровень быдмӧ. Среднеспециальнӧй образовательнӧй учреждениеэзлӧн база вылын пондісӧ оссьыны многофункциональнӧй центррез. Велӧтчиссез одзын оссьӧны виль возможносттез. Прикладнӧй квалификация сьӧрті многофункциональнӧй центр Кудымкарын оссис куимӧт велӧтчанінын. Вот так вот. Хорошо. Это вы заберете себе, это я заберу. 10 виль кабинет медицинскӧй училищеись велӧтчиссез понда лӧсьӧтісӧ эта кадӧдз. Образовательнӧй учреждение вермис краевӧй конкурсын, кӧда сетӧ возможность буржыка да пыдынжыка велӧтчыны профессияӧ. Медицинскӧй училище небис быдкодь оборудование и пыртіс уджӧ современнӧй методдэз да цифровӧй технологияэз. Больше будут осваивать профессиональные свои навыки. Здесь поработают, придут, уже автоматически будут потом выполнять. Ведь обычно, если приходят на работу, да если не совсем полностью овладели материалом, начинают думать сначала головным мозгом, как поступить, где. А здесь автоматически уже будут работать. Большое значение имеет эта аппаратура новая. Виль оборудование вылын уджалӧм пондас лэбтыны профессиональнӧй кужӧммез. Хирургия, терапия, акушерство и реанимация сьӧрті тӧдӧммез туяс пыдын сетны велӧтчан кабинеттэзын. Симулятор ребенка с программным обеспечением, где мы отрабатываем навыки сердечно-легочной реанимации у детей. И учимся оказывать первую медицинскую помощь при травмах. Вот здесь шины пневматические, они служат для иммобилизации конечностей. Медицина сьӧрті тӧдӧммез велӧтасӧ эшӧ уна фантоммез отсӧтӧн. Татӧн мечтайтісӧ эта йылісь важын ни, медбы кужӧммез туйис сразу мыччавны практика вылын. Раньше мы рассказывали это на пальцах, показывали по телевизору, показывали на плакатах, а сейчас натурально это все можно будет попробовать сделать как реанимацию, как первую медицинскую помощь, как роды, как уход за новорожденным ребенком, уход за больными, сестринский уход. 12 тысячася унажык специалист петісӧ ни велӧтчанінлӧн стенаэзісь. Медбы училище вермис быдтыны бур медицинскӧй работниккезӧс, планнэзын небны интерактивнӧй анатомическӧй пызан да быдкодь велӧтчан материаллэз. Татӧн одзлань бы быдтыны профессиональнӧй образование да профессиональнӧй обучениелісь уровень. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Великӧй Отечественнӧй войнаын Победалӧн годовщина одзын карын оссис «Мост памяти. Возвращение домой» нима выставка. Мый лоис ассямаӧн фотовыставкалӧн, тӧдісӧ миян съёмочнӧй группа. Победалӧн 75-ӧт годовщина локтан 2020 годӧ пондас порйӧтчыны быдсӧн Россия пасьта. Эта гӧгрӧса дата кежӧ лӧсьӧтчӧны важын ни. Уськӧтӧны тӧд вылӧ вунӧтӧм материаллэз, нуӧтӧны кошшӧммез да расследованиеэз, кӧдна бы осьтісӧ нійӧ годдэзлісь история. Вот и выставка, кӧда вайисӧ Перемись, висьтасьӧ солдаттэзлӧн да ны семьяэзлӧн сьӧкыт судьба йылісь. Фотовыставка и быль лоӧ ассямаӧн, медодз аслас оформленнёӧн. Зал шӧрын сулалӧны солдаттэз, кӧртовӧй фигураэз вылӧ ӧшӧтӧм стендэз, кытӧн сетӧм информация эта морт йылісь. Туйӧ висьтавны, мый солдаттэз сувтӧмась видзӧтіссез дынӧ бӧрӧн, но не, нія видзӧтӧны асланыс керкуэзісь ӧшыннэзӧ. А сэтчинісь ми адззам семья, керку, нылісь гижӧттэз да касьтылӧммез, кӧдна кольччисӧ гажа да шуда оланын. Началось всё с того, что как-то большую инициативу даже проявила немецкая сторона. И первый список, который они прислали, 500 человек. Вот на этой выставке 14 историй, 14 солдат, из них пять человек из Коми округа. Всего на сайте, сайт мостпамяти.ру, там 34 истории. Пленісь гортӧ бертісӧ 14 солдат. Ӧтік нуколасісь Илья Хозяшев дынӧ локтісӧ сылӧн семья. И том, и пӧрись поколеннё видзӧ тӧд вылын ассиныс дядьӧс, не то дедӧс. Кыдз шуӧ Хозяшевлӧн племянница Раиса Тимофеевна, сы семьяын уна висьтасьлісӧ война йылісь. Дыр кошшисӧ ӧшӧм родственникӧс, и вот уна годдэз бӧрсянь сія адззиссис. А о нём я только вот, ну, мама что рассказывала, то и знаю. А что рассказывала? Ну, он, мол, учился, хорошо учился, стихи писал, всё мне рассказывала. Она много стихов знала, но я же их не запоминала, конечно. Выставка пондас уджавны октябрь 18-ӧт лунӧдз. Быдыс вермас локны видзӧтны и тӧдсасьны солдаттэзлӧн историякӧт, лыддьӧтны стендэз вылісь интереснӧй факттэз. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кыдз сохранитны да зорӧтны коми-пермяцкӧй кыв искусстволӧн быдкодь направленнёэз пырйӧт, бӧрйисӧ координационнӧй советлӧн заседаннё вылын. Культураись деятеллез да веськӧтліссез одзлань уджалӧны коми-пермяцкӧй кыв зорӧтӧм вылын. Собраннё вылын видзӧтісӧ кык направленнё: театральнӧй искусство да фестиваллез сьӧрті проекттэз. Ӧння кадӧ театр бура популяризируйтӧ национальнӧй кыв. Зритель больше всего любит спектакли на своём родном языке. И эти спектакли пользуются всегда большой популярностью. Ну, кроме этого, у нас есть какие-то отдельные проекты, бывают. Это как, например, был проект создания комиксов на коми-пермяцком языке, там, приглашение с Финляндии хореографов, которые нам рассказывали и показывали, что такое современная финская хореография. Нач етша национальнӧй современнӧй драматургия, но виль театральнӧй сезонӧ театр кӧсйӧ сувтӧтны коми-пермяцкӧй кыв вылын премьераэз да одзлань уджавны культура и кыв зоралӧм вылын. Эта жӧ мог сьӧрті проект ӧні нуӧтӧ Кочёвскӧй район. Ван йӧвтам занавес Кочёвса нима фестиваль дистанционнӧя чулалӧ округын. В положении есть две номинации: это солисты и есть театральные постановки. Вот. И любой желающий может заснять себя на камеру в любом месте России. Приветствуется этнокультурность, коми-пермяцкий язык. Тырдоз петкӧтісӧ отир одзӧ. Карын чулаліс быдгодся арся ярмарка. Карчйӧрын и вӧрын отир быдтісӧ да заптісӧ берся. Тырдоз лоӧ гожумся кадлӧн итогӧн и корӧ оліссесӧс чулӧтны сійӧ ӧтлаын. Округлӧн быд муниципалитет представитіс ассис продукциясӧ сельскохозяйственнӧй ярмарка-выставка вылын. На ярмарку привезли свою продукцию, что растёт в нашем огороде, в наших лесах. Вот что делаем сами. Вот тут красивые экспонаты капусты постарались сделать. Поэтому лучок, морковочка, петрушечка, огурчики, помидорчики, всё, что хочешь, налетай, покупай, забирай. Поселеннёэз ошшасисӧ асланыс вӧррезісь быдмассэзӧн. Ярмарка кежӧ хозяйкаэз солалісӧ, пуисӧ да пӧжисӧ ягӧд и тшак. Сола и чӧскыт сёян радейтіссез вермисӧ бӧрйыны ас кӧр и кошелёк сьӧрті товар. Продукциялісь паськыт ассортимент петкӧтісӧ садовод-любителлез понда. Отирлӧ вӧзйисӧ рассада, плодово-ягоднӧй быдмассэзлісь саженеццез, дзоридззез, сортовӧй кӧдзыссэз и удобреннёэз. Широко представлена на ярмарке продукция животноводства, птицеводства, растениеводства. Есть мясо, рыба, продукция собственного огорода. Приезжают с муниципалитетов, с районов, Кудымкарского района много, с поселений, красочные выставки каждого поселения. Личнӧй подсобнӧй крестьянскӧй-фермерскӧй хозяйствоэзлӧн продукция сідзжӧ вӧлі уна: йӧв, нӧк да рись. Быднёжа лӧсьӧтӧм яй, гос да чери позис пешлыны и небны недонӧн. Держу, копчу, коптилка большая у меня. Работаю, стараюсь, жить-то надо. Зэра арся лун эз дзуг тырдозлісь лад. Быдыс муніс тыра киэзӧн. Вот мёд купила, 700 рублей. Ярмарка богатая, можно пройтись кругом. Весело, музыка играет. Это же всё своя продукция у нас, тем более наша кудымкарская, она вся натуральная. Быд год ярмарка отсалӧ сельхозпроизводителлезлӧ и округись олiссезлӧ адззыны ӧтамӧдӧс, вузавны бур товар и заптісьны колана торрезӧн тӧв кежӧ. Ярмарка, ярмарка, золотая ярмарка, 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 звонкая и яркая, как душа моей России, как моя душа. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Пелысь ягӧдло лун козьналісӧ Кудымкарскӧй районын. Вежалунлӧн история да традицияэзкӧт тӧдсасисӧ миян корреспонденттэз. Пешнигортын рябинник вежалунлісь пондӧтчӧм юӧртіс быдӧнныслӧ колоколлэзлӧн шы. Эта лунӧ отирыс не дзир ӧктісӧ ягӧдсӧ, но и сьыланкыввез увтын кольлалісӧ гожум да панталісӧ ар. Рябин возьмём огня, забери меня сильнее, мы рябин возьмём огня. Рябина пызан вылын медшӧр сёян. Сыись пӧжалӧны пирӧггез, шаньгаэз. И быдӧнныс понда вежалун вылын чулӧтісӧ мастер-класс, кӧда коста велӧтісӧ керны пелысись квас, кӧда ӧння кадӧ кужӧ керны не быд хозяйка. А эд одзжык, кыдз казьтылӧны деревняись оліссез, ӧктыны пелысьлісь ягӧд ветлывлісӧ быдӧнныс, и пӧрись, и учӧт. Да и ӧктыны сійӧ колӧ кужӧмӧн. Пуыслісь уввесӧ чеглавны оз туй, сідз кыдз верман дойдны быдмассӧ, и ягӧдыс сэк локтан год вылас оз ло, а семьяын, приметаэз сьӧрті, вермасӧ аркмыны быдкодь шоггез. Отец нам приносил, и мы садились за стол и замороженную рябину ели с чёрным хлебом. Это была такая вкуснятина, потому что сахара у нас в детские годы не доставало. Важ каддэзӧ пелысись керлісӧ быдкодь обереггез, кӧдна дорйисӧ быдкодь шоггезсянь. К рябине относились всегда уважительно, поскольку около каждого дома всегда была рябина. Во-первых, ну, это и красиво, а с другой стороны, она ещё и как лекарственное растение. И начинали распускаться почки, больного человека обязательно выводили и сажали под рябину, для того, чтобы он именно надышался вот этими теми, наверное, запахами, которые идут от рябины. Они к тому же ещё являются, с одной стороны, антисептиком. Ягӧддэзісь керлісӧ пристежжез, ӧшӧтлісӧ ягӧддэзлісь роззэз керку пыран одзын. Этадз отир дорйисисӧ вомдзалӧмсянь да тшыкӧтӧмсянь. Говорили, что даже нечистая сила боится ягод рябины. Для оберега тоже. То есть, чтобы и достаток в семье был, и чтоб не было никакого сглаза. Рябинник — православнӧй вежалун, йитӧм сія вежа Пётр да Павел ниммезкӧт. Рябина ягӧддэз ӧктікӧ, кольлісӧ пу вылын ягӧдсӧ кайезлӧ, мед нылӧ вӧлі мый тӧвнас сёйны. Вежалун бӧрын пулісӧ вареннёэз да кынтісӧ, мед вӧлі мыйӧн ӧм чӧскӧтны. Татьяна Конюкова, Дмитрий Буланов, Алексей Быков, Вести, Кудымкар.